panjai kitai. Ya selamat betemu baru. Ni ke tak bala mayuh udah sampal magang duduk uhh semak radio tauka minching telefon kita laban ne pengidup kita diatu nya bangat canggih munyi ku jaku melayu doi. Ti nadai radio nya tadi telefon sigi bisi laban radio tu kitai ngai nyadi muka youtube ke dia amai aku ke beli neh iya. Nya alai diatu kita nyentu dah muka youtube kitai ba uhh group kita tu ba whatsapp tu nya ruai rumah panjai kitai lalu dia meh kita mending ka jerita tu. Nya alai diatu bah aku tu mupuk mupuk ngagai studio alai ku ka nampung cherita Lansam enggau Julan tu ba tusun ti kedua puluh. Okay. Aaa nya meh ku jerita. Amat te nyu pejam chelak matan tayer weh. Ninga jaku kupa nya tadi. Tak da digengam ke iya meh jari. Dinga ke nyu bekestak. Munyi tunjuk iya. Nyu munyi leka getah kelabuh ari puchuk adin dia meh panas. Au bekestup iya utai. Sedap ai ku iya mutap alam ati adin. Gamal indu nya tak nemu enchabar aku. Ti baka tu enda tuna deraban indu nya laki asai dik. Enda patut inya bangat kering. Tak sekali aku nyekek. Huh. Mati enda iya lagi. Ku runding iya weh. Taja pia entair enda nemu iya empu pan tentu mega parai dilaban bala indu nya. Nadai ngachau ti aku tak parai. Kepa pala aku enda begulai enggau pala apai enggau pala aya aku deh. Salai sida iya. Pia ku enta iya ruai mutus ka penemu runding iya nya tadi. Lebuh iya nya nadai nama nya baka ni ku chara iya ngelaban nya enda tau ka enda ngelaban. Nya alai ati iya sigi laban mih ku iya. Udah iya mutus ka runding nya tadi dah dia enta iya lalu muka tanchang sentagai duku iya. Duku iya enti endang sigi udah nadai ba sarung laban ka udah pansut lebuh ke bepasung ka di pasung jawa seruai tingang tadi dah. Kira ati entair iya deka ngeruntu nangkap kupa lalu udah nya mangka ke kupa ngagai tiang awak ke tak lalu luput. Udah nya terus parai. Pia ku runding entair nemu deh. Ari ke perati ke iya dah tanda patut indu nya enda ulih tangkap iya lalu pangka ke ngagai sebarang ti dia meh sebedau orang datai ngelaban iya. Utai ke nyadi ri nya tadi Kira ke nyau nasit meh iya ti tak mati dibunuh orang awak ke mati ka pia ku runding tudah tuai weh tudah entai. Tang iya enggai enda bedengah indu nya ku ati iya laban tebangan indu. Enda patut enda nyadi kerengah. Pia ku iya, iya aya nama nya ati iya bangat udah munuh apai iya enggau aya iya dah. Nama deh. Iya meta chukup pemerani asai sepi entayar weh. Dia iya perlu belanak ngeruntu enggau pengabis penegar tulang iya. Tang mansang meh ngagai kupa ke agi mengkang da gegir ba tengah ruai dia. Kupa tu endang sigi lama udah ngadang lalu iya mega endang nemu entayar nya sigi deka ngelaban iya. Taja pia indu. lalu nemu entayar nya sigi orang ke kering tang Kupa mega mutus ati enda ngerari kediri. Iya deka ngasai ke asai ni ngelaban lelaki nya. Nemu mih iya sigi enda telaban ke entayar ati iya deh. Entah iya nya tadi deka nunjuk ngagai orang ke dia pasal pengeliat ati iya ke deka nyatup entayar. Aya mih entayar datai ba kupa tadi dia dia lalu nangkap dua-dua lengan kupa. Sepiak ulih tangkap iya tang sepiak mua ari kanan iya telepas. Au. Maya nya Jawa seruai Tingang irau bendar ati meda ensali ke empu bini tadi. Baka kena ibuh ke bini iya delaban tai. Laban ensali tadi tak semina tetegi aja iya ari setak ili nyin. Kira bisi tiga depa meh penyauh ari entayar seruai kupa ke belaban dia tadi. Ka seruai iya mansang ke mua lalu nangkap entayar enggai ke kumbai ensali tu lalu lebih ka. Indah iya ke empu bini deh enda ibuh. Anah agi kitai kurang ratai tu. Nyangka nya pia ku runding seruai tadi uhh Jawa enggau Tingang tu. Nya alai te dia meh seduai tadi ngemata ke hari endur seduai ke bediri nya. Nyadi entire tu tadi nyepi barang kupas pia enda ulih tangkap iya. Dia iya tadi lalu enggau naka ulih deka mulas ke lengan kiba kupa nya. Tang meh enda tentu ulih pulas ke iya laban kupa tu endang sigi tak pengabis tulang iya meh. Iya nya tadi ngena pengering iya, ngering diri. Nyepi lengan kupa nya tadi wai enda ulih pulas ke iya dia entair lalu numpu betis kupa. Kupa lalu jerepi lalu duduk ba ruai dia. Iya meh kupa nyudah ti duduk dia entair lalu ngejuk ke iya ke mua kupa lalu rebah tetingkap. Udah ku patur bah tetingkap dia entair lalu melawik ke lengan iya ke belakang. Nya alai kala nya iya lalu deka nepan kupa ba belakang. Meda baka nya dia kupa tu lalu majung ngering diri. Engka bai ati iya ke chukup mutus. Menya tadi ari peransang panjung inya tadi dia dikupa tu ulih ulih ngalih kediri sereta lalu nerentang kediri iya. Meda kupa nyau terentang dia deh entayar lalu deka nepan lalu nyekak iya ari mua. Bedau sempat entayar tu ngenyak ke iya dia kupa lalu numit sereta numpu iya ari baruh. Nadai tentu nyelinting bagi ke tumpu nya tadi. Tudah kupa tu. Tak ni barang tubuh entayar nya ke kena ku ati iya. Barang mal ke. Tang meh tak nasit endar. Tak kena langgu entekai iya. Nya dua kali langgu entekai entayar tu pedis. Udah ga sebedau mansang ke iya enda kena kepit gelegar tanju ka. Nyadi tu tadi nya kena tanyal kupa ga nya. Taja pia nya orang indu tang meh utai siti nya bangat enda tentu tau kena tego weh iya. Kada enda agi pedis ne. Langgu tekai entayar udah bakau ke udah kena kupit gelegar buluh iya deh. Ingat kita sebedau iya ke nurun ngebat ke sangkuh ngagai sangkuh sumpit iya nih. Aaa sepi entayar tadi enda nemu agi pemedis langgu entekai iya nya. Entayar perlu nyeruh engkakai. Entayar pan lalu tu duduk sambil nama nya ngerenut langgu entekai iya nya tadi. Meda iya udah baka nya dia ku palu numpu entayar ba dada iya nih. Entayar palu rebah terentang lelakak ba tengah ruai dia. Taja pan tayar ti udah rebah lelaka lalu iya udah mega bediri tang kupa tu lalu udah nya tadi lalu ngerekam tayar iya semina bediri ngemataka tayar ke agi ngeliat deka ngangkat kediri nya tadi. Ambi duku da enda pantap iya nya kepa deh ngalau nya. Ku apai Ansi nyapa ari tisi. Tang kupa agi mengkang da regi enda ibuh ke duku iya ke udah ditikau ke ngagai pantar ba ruai nya tadi. Aaa kepuas iya ke ngeliat ngangkat kediri deh dia deh entire pan lalu ulih angkat orang tuai weh sereta lalu bediri. Dia dia tadi nyepi diri nyetau bediri ka nerekam kupa baru iya. Bedau sempat jari iya datai ba kupa dia tak labuh meh ular belalang ari sadau di atas betul betul ninggang lengan tayar eh ke benung tepa nya tadi. Ular nya lalu melit iya ba rekung. Enggau tubuh iya. Entair palu rebah nih dibelit ular nya tadi. Aaa udah entair rebah peda lebuh baru ke siku agi ular belalang ari sadau lalu ninggang entair iya ke agi ko kual dibelit iya ke dulu tadi. Ular nya pan lalu sama melit entair. Bendar tudah entair wai deka ngelepaska diri. Tang meh bangan enda ulih iya, iya pelalu engkuda enggau naka pengering tulang iya deka ngelepaska diri ari belit ular dua iku nya tadi. Laban iya ke sigi amat kering dia gamal entair baka ke ulih deka ngelepaska diri tang taja pia. Iya mih baru ka nudok diri. Dia terjun baru ga siku agi ular belalang ari sadau lalu ninggang iya baru sereta lalu melit rekung iya. Nya meh tudah entair perlu rebah baru ga gegaring ba ruai dia. Aaa meda utai bangat nyelai bansa nya tadi. Dia diorang ke dia nyau temati kutu. Umur sida iya nadai kala meda ular bangai nyelai bansa nya. Taja pan belalang tiga iku nya melit lalu masung tayar tang sida enda mantuk iya. Semina nyawa sida iya aja ke merangap lalu dilah sida penjelar-jelar. Peda sida iya kenu ko ada perenching. Mata ular nya tadi diuma ka enggau taring nyau ngelung nyau baka taji sereta naka penajam. Nya meh tudah entayar nyu nadai daya iya. Iya nya enda ulih ngelaban agi deh. Mata nyau ka kesap gamal nyau jejengap baka ke kapus. Orang bukai nadai berani ngampir semak dia. Tang semina kupa aja agi bediri dedegi semak entair ke dibelit belalang tiga iku yen tadi. Aaa nyau kepuas iya ke meda entair nyau jejengap dia deh tudah kupa tadi. Nyangka nyau betati sinu ku ne iya meda iya bansa nya. Iya lalu nusu tinchin ne ke diberi endu dara suda suba betunjuk iya deh. Ha ingat kita. Oh dalam mimpi iya. Udah nya iya pan lalu nyemur belalang tiga iku nya ngena liur iya. Belalang tiga iku nya pan lalu belubah lubah muka belit sida tiga iya ari tubuh entair. Udah entayar tu lepas ari belit belalang tiga iku nya tadi dia deh sida tiga nya lalu ngerayap nengah mua pintu tama ke bilik nyentuk ke sida iya nadai dipeda agi. Taja pia nya enda dibelit belalang tiga iku nya tadi ti iya nama iya tang mah entayar tu mengkang gali gegaring ba ruai. Kupa pan lalu mansang agi iya. Orang bukai semua ke udah niki ke rumah. Nyu sama nganda magang ngagai entayar ke garing ba ruai nya tadi tu. Datai ba entayar dia kupa lalu nanya iya. Neh. Kati asai entayar? Kumbai nuan tak nyamai nuan ngelaban aku meda aku ke indu. Ti aku enda kasih ke nuan tadi, nuan tu mah ke nyadi bangkai desan bala kita dibai pulai ngagai menua kita kin. Aku kasih ke nuan tayar ngambi ke nuan enggau bala nuan nemu pasal penyaru kita ke deka ngayau kami kitu. Pia ke kupa bejaku. Entayar nadai nyaut sereta. Nemu ke iya nya tadi udah tau bejaku tauka bedau kini udah ke dibelit belalang ti iku nya tadi kitai enda meh nemu tang meh gamal entayar tu pedis endar dep peda. Rekung iya te bisi berupai mirah kena kanchin belalang ke terjun dudi nya tadi. Iya nya meh belalang ka besai ari dua iko ke bukai nya tadi dah. Nyadi iko jerita kelia pemesai tubuh iya engka iya bisi mesai Batang Pinang. Belalang ka dudi endar terjun ari sadau nya tadi iya ke melin tayar nya. Nya alai medan tayar te baka ke enda ulih ngangkat kediri. Dia bala sida Jawa ti ngang enggau kaban iya ke bukai lalu ka ngangkat ke iya ngasuh iya duduk tang tayar tu enda ulih duduk. Iya nyau nyerauh lebuh sida nya megai lengan iya tauka megai tubuh iya. Ninga iya balat nyerauh engkakai pedis dia sida lalu ngama lengan iya. Sepi sida tanyo. Udah betekuyak weh tulang lengan tayar nya kedua-dua piak. Udah patah deka kanchin ke belalang nya tadi. Nah. Anya meda pemedis entayar nya tadi dia Jawa lalu bejaku enggau bala iya nyengkaum sida ke debai entayar. Mayuh bala beketan maya nya dia udah dipegulaika enggau Iban diri engka bisi ke mengelima ratus iku. Semua sida ke agi regas sampal datai dia semina sida ke bisi bakal lebuh ke bamuk enda lama ba ujung tanju nya tadi agi da tanah din. Jawa pan lalu bejaku enggau bala iya. Tabi semua bala aku semua kami ke datai ari ulu Tibas sereta enggau bala menyadi aku bansa Iban ditu. Aku minta semua kitai bansa Baketan meda utai ke udah nyadi. Bisi magang kita meda tadi enda nya alai kitai diatu patut nemu lah. Pengawa kitai ke deka ngayau kitu bebalas ka pemarai majin enggau labun sigi salah. Ukai enda ulih kitai tang salah. Nya kebuah aya Jegalang sigi bendar amat enda ngasuh kitai kitu ko laban suba. Iya nemu kitai tu sigi tanah salah. Tang kita enda mending ke jaku iya. Aaa tu deh baka iya utai ke nyadi ketegal penyalah kitai. Kita datai kitu udah balat ngerusak sereta menyati utai Iban ba rumah tu. Peda utai kereja kita. Pintu orang abis tebabak da ketas da tumpu kita. Padi orang abis berubus ari sadau gasak ke kita. Reta pengaya orang abis da taban ke kita. Babi manuk udok orang abis da munuh kita. Salah man pengawa kita bansa nya. Ti nitihka pematur iya, kita nya patut nyadi ulun Iban di menua tu. Ngambika kita gawa ke sida iya nganti semua utai ke udah dirusak kita, udah dipenyati kita. Nya alai udah tu lagi semua kita ke agi kering, agi regas enda tau enda ngaduka rumah tu baru. Utai ke rusak enda tau enda digaga kita baru. Utai orang ke udah ditabanka kita enda tau enda dianjung kita pulai baru. Engkah ngagai endur dini kita ngambi iya. Aku berasai malu amat ku meda penyai pengawa kita. Nasin ne menyadi aku da menua tu nya deka mending ke jaku aku. Aku ke bendar ngasuh kita enda ngelaban kitai beketan ti kita datai. Ti enda pia bala kita nya meh ka mayuh parai enda pulai kediri ari menua tu. Pia ku Jawa bejaku ai. Nadai engkeretik nadai memunyi siku bala iya nya tadi. Taja nu munyi ke nadai dia. Tu tuai beketan ke bukai sama bisi dia magang. Sida Tingang, sida Kunjan, Merajan, Bukuh, Melapit mayuh orang bukai nya deh. Ba semua sida ke datai dia nya tadi begulai enggau bala ke deba entair bisi ke menua ratus iko. Laban sida iya tadi enda sigi ka ngayau ka nyerang orang da lubok numpu ni enda mayuh. Aaa udah sida ke lama enda engkeretik tadi ninga jaku Jawa nya tadi dia ansi tuai rumah orang da lubok numpu lalu bejaku nimbal jaku Jawa nya tadi. Ehehe aku Meri terima kasih ngagai jaku ne nya tadi Igat Jawa lalu pia mega aku ngarika kami Iban da menua tu mega beterima kasih ngagai nuan sereta enggau kaban nuan bukai baka sida Igat Tingang, Kunjan sereta enggau bala bukai. Iya ke udah ngerangka ulih nulung kami mutarka penusah tu. Enti enda ari ketegal pemanah runding enggau pemanjai penemu kita, tentu bala kami ditu diserang entair enggau bala iya. Pelaba aku enti kita nyadi bebunuh ngelaban kami ditu mayuh bala kitai deka bebadi ari sepiak-sepiak. Kami mayuh mati lalu kita pan tentu mayuh ga mati. Sapa ke salah, sapa ke menang bedau temu iya. Nasit amat mah kitai enda nyadi bebunuh. Inah tu kitai ari sepiak-sepiak sama bisi bakal, sama bisi pedis siku dua. Nya alai aku minta kita ngenataika jaku terima kasih ari kami Iban di menua tu ngagai unggal Jegalang. Di menua kita din iya ke udah ngatur pengawa tu. Ti enda ari penemu iya mega tentu laya nyadi besai entara kitai dua bengkah tu. Nyadi iya ke tu nadai meku enggau utai ke udah udah meh anang ngira nya agi. Kitai berundingka pengidup kitai ke dudi iya ke bedau. Nyadi, baka utai kami dalam rumah tu iya ke udah dirusak. Udah dipenyati bala kita. Kami serumah enggau bala kami ke datai ngantu kitu sama dipinta aku besaup meh ngadu ke utai ke baru. Babi manuk enggau udok iya ke udah mati anang ngena nya agi. Ila ga kami nya tau nupi baru. Ukai nadai anak babi, anak manuk, anak udok ba endur bukai endur kami bulih endur kami minta. Nyadi ke penudi jaku aku Igat Jawa aku minta semua kita nyema ti pengawa kitai tu udah tembu. Kita anang lalu pulai dulu laban aku ka mai kitai nya sama begulai enggau kami ditu sehari dua awak ka kaul pendiau enggau pengidup kitai nya rapit agi ari aku udah. Pia ku Tuai Rumah Ansi bejaku lebuh nya. Aku setuju amat aku jaku nuan nya aya. Kami beketan laban ke udah ngenusah kita da menua tu. Ti nitihka penemu aku sigi. Patut ukum. Patut ditunggu mayar semua utai ke udah rusak, udah mati. Ku Tingang nyaut ari tisi weh. Nyadi tudah entair laban ke agi balat ngenat ke lengan iya ke udah patah nya dah dikanchin ke ular belalang nya tadi. Nyin nadai daya agi men tudah tuai mata iya aja meh ke agi peli-peli ke kesap ninga orang bejaku. Ka bejaku nyaut orang enggai tentu nyadi ga laban udah kelalu pedis. Iya mega nyau ngasai ke pengawa diri ke mai bala iya nyerang Iban. Ba lubok numpu nya tadi. Taja pan ba niat ati iya pengawa nya endang deka alai iya bebalas ke pemarai apai iya Majin enggau aya iya Labun ke mati dibunuh Ensali seruai bini iya Kupa. Nya baru iya nyau tingat ke jaku aya iya Jegalang kena ngasuh sida iya nurun suba. Laban Iban ku Jegalang ukai mungkal, ukai nanyal dulu. Majin seruai Labuan ke dulu mansang ngagai menua Iban. Enda beniat deka ngiga pala kena nebus penyalah seruai iya di menua. Tang laban nasit nya nadai nyu seduai iya ke mati laban orang ke deka dibunuh seduai iya. Nyadi maya nya ari sigi nya bulih bendar ngalih laban ke udah balat regau sereta bisi betempuh mimit pagi nya tadi dia mayuh bala nya tadi nyau bisi bendar lelak berasai lapar meda baka nya dia ansi lalu bejaku baru. Oh ni kita ke nembiak. Uji babi ke udah mati sebelah baru rumah nya. Tak gumpul kita memagang ne pansut ke. Pia ga manuk ke bisi temu kita nya. Sama ayan ke magang. Udah nya intu kita pelaba aku bedau utai nya jai dah. Laban nya pagi tadi sida nya ke parai dibunuh dibanchak. Nya meh empa kitai nadai pemali kitai makai nya. Pia mega gumpul ke engka berau ke dikemisi ke kitai panduk meh magang. Tak ni nangka iya pemayuh. Nyadi padi iya ke udah teberubus ari sadau nya sembarang ke ulih gumpul, gumpul baru ga. Ukai nya baka ke jai padi nya deh. Agi ulih guna kitai. Pia ku Ansi bejaku. Aa udah ninga nya tadi jaku Ansi nya dia semua orang ke dia Iban enggau Beketan sama bekesebar ngereja pengawa. Mayuh mensia ukai bula mayuh aaa kengka iya nya tadi engka nya meh bisi ngagai enam tujuh ratus tauka lebih agi ari nya pemayuh. Orang dia iya nya begumpul amat. Au nya meh bala peketan nya enda nemu agi pemendar sida iya gawa ngadu ke utai ke udah rusak laban bala sida iya tauka sida iya empu. Nyadi bala sida jawa tingang enggau tuai sida ke bukai sama bekeletup nyawa ngansak sida iya gawa. Pintu ke udah diketas dediri ke baru. Dinding ke udah berumpang ditampil ke baru. Tak semua utai ke udah dirusak sida iya sigi dadu ka sida beketan baru. Nyadi bala Iban tembu kiruh birit berangkat ka bangkai babi begumpul ka bangkai manuk iya ke udah mati dibunuh bala entair enggau bala iya tadi. Semua bangkai nya lalu ditugung ke sida ba padang di ujung tanju. Nyau ditugung ke sida iri nya tadi dia pemayuh babi ke mati bisi ke meniga puluh iku. Ooh mayuh inu iya. Manuk lebih agi manuk sabung ka ditambat ari sebelah ruai da enda sempat dilalai ke orang ke empu nya. Ka bisi ka menua puluh iku mega. Nama deh sebarang ke ngidup ke api ngidup ke api tadi. Sida iya sebelah ujung tanju enggau semak penaik da din. Bala sida ke indu lalu berengkah berapi. Lalu maya tu menya orang jarang bendar ke suntuk pemakai. Suntuk berau nadai. Nya alai berau ke dibai sida rari ke dalam babas mayuh ga. Nya meh ke dipanduk tadi. Lawa sida sigi nadai lawa bukai tak babi enggau manuk nya meh. Ni ke dempa tunu menya ni ke pansuh ni ke derebus macam sida iya ngereja utai nya tadi nitih ka pengelandik lebih agi bansa beketan tu dah chara sida iya ngadu pemakai. Maya orang ti kiruh gawa betekachau kin kitu tudah entair agi demu-demu nat diri ke pedis. Kasih iya neh. Dia mih wai gali gegaring ba pantar deruai ngemata ke orang ke nyau beselimbun gawa sebelah nya dia. Kekadang kaki tudah tuai nya abih kena sipak orang meh nya. Orang ke agi bisi pedis ati ngagai iya narai beduli ke iya nya udah merinsa udah pedis baka nya. Nya alai Iban ke agi pedis ati iya berati ke ulah iya nya tadi. Bisi meh nya endang tang sengaja wai nanjal betis iya. Engka kai meh tudah tuai tau ra deh beduli ke nya agi. Meda meh bala sak Jawa sida tingang tang orang nya enda beduli nadi ibuh ke iya. Nya alai selama lemai-lemai nya meh bala Iban enggau Petan nyau baka semut ke berangkut ngaga sarang ne empa pemendar sida iya ngereja pengawa ngadu ke utai ke udah rusak laban bala entair. Ya. Ji peda jam kita nah. Ne udah tengah jam nah. Ya chukup nama iya udah ka nya matak baka nya tadi pejalai kitai ngetu ditu ba tusun ti ke 20 tu. Jadi baka ni enda bala Iban enggau peketan ti ila ne sida iya. Nyu udah bebaik enda bebunuh agi tang. Tudah ake kitai entayar sinu kitai ninga baka ni enda meh lengan nyu patah kedua-dua piak. Udah ke dibelit belalang ke besai nya tadi. Nemu kita sapa belalang nya? Ya, entu lah kita nemu neh. Belalang nya bisi tiga iko. Siko ke pemadu besai. Iko besai nya tadi entu nya laki indu dara suda nah pia ku iya. Mata perenching tadi. Dia nya siko ke mit agi nya anak iya. Anak uhh enda dara suda Bujang Iling. Lalu ke dudi ke besai nya di jangka jangka aku enti ukai laki suda engka nya tuai belalang dia tuai raja belalang di menua nya. Tang nya deh penatai belalang nya tadi ngambi ke kita nemu hari ni orang nya tau datai lalu orang nya meh ke nulung mandung ngemata ka kupa tu. Berengkah ari pemanah iya, penelap iya enda munuh Bujang Iling. Lebuh Bujang Iling nya ke tama bubu nyuka luput nyuka parai deh iya. Akai lelak ga aku pama diri ga tu nusi tu. Ngetu dulu neh. Ba tusun ke 21 kitai betemu baru. Mupuk dulu aku. Bye bye. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak. tadi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal matang tebih ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk bibi. Awai ila kami kaya raja tulung meta anak mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku besu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sekalang burung ngebung ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tindu bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Oh, Tumas, oh Tumas, aya Tumas Teguh Laka uchu Damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becherita Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas, oh Tumas, aya Tumas Teguh Laka bejuluk Teguh Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh ha Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.